Good morning, students. In the previous class, we discussed about the conversions, number system conversions. Okay, how to convert from any radix number to decimal number system. Okay, ma? From how to convert binary to decimal, octal to decimal, hexadecimal to decimal. Okay. So now in this class, we learn how to convert octal to binary and binary to octal. Okay. Next, hexadecimal to binary and binary to hexadecimal. Okay. Now you're doing these conversions in today's class. Okay. These are the numbering systems we are using generally. So decimal 0 to 9, binary only 0 and 1, octal means from 0 to 7, hexadecimal 0 to 9, A to F. The base for decimal is 10, the base for binary is 2, the base for octal is 8, the base for hexadecimal is 16. Okay, ma? So now you're doing the conversions here. Okay. How to convert binary number system into octal number system. Okay. And vice versa. That means how to convert octal to binary. Okay, ma. Here, what is the base for binary number system? 2 is the base for binary number system. What is the base for octal number system? 8. Okay. The base for octal number system is 8. So how to get 8 by taking 2 here? We know 2 cube is equal to 8. Okay, ma? We know 2 cube is equal to 8. That means, yeah, 3 digits in binary is equivalent to 1 digit in octal number. Okay, ma? 3 digits in binary is equal to 1 digit in octal number. Okay, now see here. Grouping the binary position in groups of 3. Starting at the least significant bit position. Okay, ma? అంటే మనం బైనరీ టు ఆక్టల్ కన్వర్షన్ ఎలా చేస్తాము అంటే సో ఇచ్చిన బైనరీ నెంబర్ ని we are taking 3 bits group from least significant position. Least significant bit position నుంచి 3 bits ని group చేస్తాం. ఓకేనా? So what is the equivalent for that group? That will be taken. Okay. See here, each octal number converts to 3 binary digits. How to convert? Chudamma, here the coding will be there. So 0, these are octal numbers. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay. So these are octal numbers. The equivalent binary numbers will be, these are equivalent binary numbers. Okay, ma? How to get these? 0 means, so all are zeros. Here, each digit in octal number is equal to 3 digits in binary number. Okay, ma? 3 digits in binary number. If you observe here, ఇక్కడ మనం observe చేస్తే చూడమ్మా. Suppose take this as 421. Only 3 digits kadamma. 421. That means 2 power 0, 2 power 1, 2 square. Okay. Easily how to remember means, how to remember this code.
చూడమ్మా 4 2 1 will be there. Okay, so how to get 4? 2 power 0 is 1, 2 power 1 is 2, 2 square is 4. Okay, now 0. How to get 0? అంటే మనకి 0 ఎలా వస్తుందమ్మా? 4 పొజిషన్ దగ్గర 0 ఉండాలి, 2 పొజిషన్ దగ్గర 0 ఉండాలి, 1 పొజిషన్ దగ్గర 0 ఉండాలి. ఓకేనా? నెక్స్ట్ 1. హౌ టు గెట్ 1? హౌ టు గెట్ 1 హియర్? అంటే ఈ 4 2 1 లో మనకి 1 అనేది ఎక్కడుందమ్మా? ఓన్లీ దిస్ లీస్ట్ సిగ్నిఫికెంట్ డిజిట్. అంటే ఇది ఒక్కటే మనకి 1 ఉండాలి, 2 దగ్గర 0, 4 దగ్గర 0 ఉండాలి. కాబట్టి హియర్ 1 దగ్గర మాత్రమే 1 ఉంది, 4 2s becomes 0. ఓకేనా? నెక్స్ట్ చూడండి 2. హౌ టు గెట్ 2? ఫ్రమ్ దిస్ 4 to 1, at 2 only we are getting 1. రిమైనింగ్ 4 దగ్గర 0 ఉండాలి, 1 దగ్గర 0 ఉండాలి. కాబట్టి ఓన్లీ 2 పొజిషన్ దగ్గర మాత్రమే 1, రిమైనింగ్ zeros. ఓకేనా? నెక్స్ట్ 3. హౌ టు గెట్ 3 ఫ్రమ్ దిస్ కోడ్? 3 ఎలా వస్తుంది కోడ్ నుంచి? 2 + 1 = 3 కదా. 2 + 1 = 3. అంటే అప్పుడు 2 దగ్గర మనకి 1 ఉండాలి, 1 దగ్గర 1 ఉండాలి. సో 1 దగ్గర 1 ఉంది, 2 దగ్గర కూడా 1 ఉంది, 4 becomes 0. ఓకే, at this 4 position the bit becomes 0. Okay, next 4. How to get 4? Only at 4 will be there. So only at 4 we are getting 1, remaining 2 positions zeros. Okay, next 5. How to get 5 from this 4 to 1 code? 4 + 1. అవునమ్మా, 5 ఎలా వస్తుంది మనకి? ఇక్కడ 4 ని 1 ని యాడ్ చేసుకుంటే we are getting 5. అంటే at the 4 position we are getting 1, at 1 position also we are getting 1, in the middle position 0. Okay, next number is 6. How to get this 6 here? How to get this 6? 4 + 2 = 6. అంటే టోటల్ గా మనకి అన్ని నెంబర్స్ ఇక్కడ ఆక్టల్ లో the numbers are from 0 to 7. So all the numbers are coming from this code only, 4 to 1 code only. Okay, 4 to 1 code. That's why 6. 6 means how to get 6 from this code? 4 + 2, 6. Kabatti at the bit position 4 we are getting 1, at the bit position 2 we are getting 1, remaining position last bit 0. 7. How to get 7 from this code? 4 to 1. 4 + 2 + 1. అవునా? 4 + 2 + 1. That means 1 1 1. Okay ma? In this way you are easily remembering this code. So మనం ఈజీగా గుర్తుపెట్టుకోవచ్చు ఈ కోడ్ అనేది ఫ్రమ్ దిస్ 4 to 1 code. Okay, are you understand? So these are the octal numbers 0 to 7. These are the octal numbers 0 to 7. These are the equivalent binary numbers. How we are taking 3 bits here? 3 bits ni enduku తీసుకున్నామమ్మా బైనరీ లో? 2 cube is equal to 8 కదా. That's why here we are getting 3 binary digits for each octal digit. Okay ma? See here. See one example. To convert 653 with base 8. Base 8 అనగానే మనకి ఇక్కడ ఇది ఏ నెంబర్ సిస్టమ్ అవుతుంది? ఆక్టల్ నంబర్ సిస్టమ్. ఓకే అమ్మా, ఎప్పుడైతే మనకి బేస్ 8 ఉందో దిస్ బిలాంగ్స్ టు ఆక్టల్ నంబర్ సిస్టమ్. 653 విత్ బేస్ 8 టు బైనరీ. ఓకే, బైనరీలోకి కన్వర్ట్ చేయాలి అన్నాము, అవునా? సో ఇక్కడ చూడండి 653, 653. ఓకే, 6. ఇక్కడ ఆల్రెడీ మనకి టేబుల్ ఉంది కదా, ఈక్వివలెంట్ కోడింగ్ టేబుల్ ఉంది కదమ్మా. 6. See the digits in 6 here. So 6 ki manaki equivalent binary digit emundamma? 110. So that will be taking here 110. Okay ma? What is the next digit in octal? 5. So see in this table 5. 5 means 101. Okay, 101. Okay ma? Next 3. The digit 3. 3 means 011. Okay, 011. Are you understand? If you remember this table, this equivalent coding, then easily write down this octal to binary conversion. 653 means 110101011 with the base 2. Okay ma? With the base 2. Why we are taking base 2?
This is binary equivalent. Okay, are you understand? So this table is also easily remember by using this 4 to 1 code. Okay, now see another example here. Convert the following binary numbers to their octal equivalent. Chondamma. Ikkada in this we are taking how to convert binary numbers into octal equivalent. Okay, how to convert binary numbers into octal equivalent. Previously we are taking how to convert octal to binary. Okay, are you taking another example here? See another example also. Suppose if you are taking the octal number as 742.38, sorry, 31. Okay, 742.31. So this is octal number. Okay, now this is octal number. So what is the equivalent binary digit here? What is the equivalent binary? So here take 7, 4, 2, 0.3, 1. Okay. Now write down the equivalent numbers here. 7 means 7. The first digit is 7 here. 7 means 1, 1, 1. 4. 4 means 1, 0, 0. 2. 0, 1, 0. 0.3. 3 means 0, 1, 1. 1. 1 means 0, 0, 1. Okay, ma? Each digit in octal number is equal to 3 digits in binary number. Okay. So now take the equivalent here. 7 means 1, 1, 1. Okay. Next 4. 4 means 1, 0, 0. Next 2. 2 means 0, 1, 0. 0.3. 3 means 0, 1, 1. 1. 1 means 0, 0, 1. Okay, ma? So here, this is the binary equivalent for the given octal number. Okay, ma? Are you understand how to convert octal to binary number system here? So the basic thing is remember this coding. Okay, that is also very easily by using this 4 to 1. Okay. Next, how to convert a binary number into octal. How to convert binary number into octal. So ikkada em cheptunam manam binary number to octal ante before going to this suppose manam general ga in mathematics we are using decimal numbers. Avuna? Generally we are general numbering system whatever we are using that will be decimal number system. Actually in decimal number system if we are having some 6 number will be there. So 6 number ni manam how to write this? This is equivalent to 0, 6. That means if we are adding 0 previous, that means preceded this 6 and the 6 ki mundu 0 add cheste, is there any value change here? So ikkada manaki value emanna change avutundama? 6 is the integer part only. Okay, for integer part, if we are adding zeros to the left side, there is no problem because the value is not changed here. Okay, this is remembered. For integer part, if we are adding zeros to the left side, then no problem. Suppose if we are taking some 54.333.
is equal to 54.33000. If you are adding any number of zeros, so there is no change. The value is not changed here if the fractional part is there. Okay amma, అంటే చూడండి మనం జనరల్ గా నార్మల్ గా మ్యాథమెటిక్స్ లో డెసిమల్ నెంబర్ సిస్టమ్ యూజ్ చేస్తాం కదా. ఇప్పుడు చూడండి అమ్మా, సపోజ్ ఇక్కడ మనకి నెంబర్ 6 ఉంది అనుకోండమ్మా. సో అంటే దిస్ విల్ బి ఇంటీజర్ పార్ట్. సో దీనికి లెఫ్ట్ సైడ్ జీరోస్ యాడ్ చేసాం అనుకోండి, ఎన్ని జీరోస్ అయినా 2 జీరోస్ యాడ్ చేసినా గానీ, సపోజ్ ఇఫ్ యు ఆర్ యాడింగ్ 006, is there any change? The value ఏమన్నా చేంజ్ అవుతుందా? ఇక్కడ మనకి చేంజ్ అవ్వదు. For the integer part, if we are adding any number of zeros on the left side, the value is not changed. Okay, suppose if you are taking the fractional part here, fractional part, for this fractional part, if you are adding any number of zeros to the right side, ఓకే, రైట్ సైడ్ మనం ఈ పాయింట్స్ తర్వాత ఎన్ని నెంబర్ ఆఫ్ జీరోస్ యాడ్ చేసినా కానీ దీని వాల్యూ ఏమన్నా చేంజ్ అవుతుందమ్మా? చేంజ్ అవ్వదు కదా. సో దిస్ ఈజ్ రిమెంబర్డ్ హియర్. ఓకే, నౌ యు ఆర్ టేకింగ్ ద కన్వర్షన్. సో హియర్ we are doing binary numbers to octal equivalent. Okay amma, binary numbers to octal equivalent. Take the first binary equivalent. What is that first binary equivalent here? Do this 1001.111. okay, so this is a given binary number. This will be converted into octal now. Okay, this is the given binary number. This will be converted into octal. So how to convert